Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ragam Islam Channel memberikan informasi seputar Islam dan cerita-cerita Islam. Semoga dapat menjadi pelajaran dan wawasan bagi kita. Namun sebelum menonton video, silahkan tekan tombol subscribe untuk mendukung channel ini. Manusia adalah salah satu ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hal ini, wanita mempunyai kedudukan yang sangat agung dalam Islam. Wanita Muslim haruslah menjaga harkat dan martabat mereka sebagai Muslimah Solihah. Ada terdapat banyak hadis, dan bahkan ayat di dalam Al-Quran yang menjelaskan tentang keistimewaan seorang wanita. Oleh karena itu, silakan simak video ini untuk mengetahui keistimewaan wanita yang sudah dijelaskan dalam Al-Quran dan hadis. Wanita soleha adalah perhiasan dunia Islam menempatkan wanita sebagai makhluk paling mulia yang harus dijaga Allah SWT menciptakan wanita beserta keindahannya dari ujung kepala hingga kaki Keindahan itu bukan hanya dinilai dari fisik saja Melainkan juga hati dan pikiran Layaknya perhiasan haruslah dijaga dan dirawat Sebuah hadis menyebutkan Dunia adalah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan dunia adalah istri yang soleha Hadis riwayat muslim dari Abdullah bin Amr Hal ini menjelaskan bahwa wanita memiliki kodrat yang harus selalu dilindungi Allah SWT berfirman dalam Quran Surat An-Nisa ayat 34 yang artinya Laki-laki atau suami itu pelindung bagi perempuan atau istri Karena Allah telah melebihkan sebagian mereka atas sebagian yang lain dan karena mereka telah memberi nafkah dari hartanya Wanita ialah karunia Islam memandang wanita adalah karunia Allah Subhanahu wa taala bersamanya kaum laki-laki akan mendapatkan ketenangan lahir dan batin dan mampu memberikan energi positif yang sangat bermanfaat seperti rasa cinta, kasih sayang dan motivasi hidup Allah SWT berfirman dalam Quran Surat an nahl ayat 72 yang artinya Allah menjadikan bagi kamu istri-istri dari jenis kamu sendiri dan menjadikan bagimu dari istri-istri kamu itu anak-anak dan cucu-cucu dan memberimu rizki dari yang baik-baik maka mengapakah mereka beriman kepada yang batil dan mengingkari nikmat Allah wanita soleha lebih baik daripada bidadari surga Para bidadari surga akan kalah dari keistimewaan yang dimiliki oleh wanita soleha yang ada di dunia Segala bentuk amal yang dikerjakan oleh wanita yang ada di dunia akan mengangkatnya menjadi lebih mulia dari para bidadari surga Ibnu Mubarak yang menyampaikan sebuah riwayat dari Hibban bin Abi Jabalah yang mengatakan Sesungguhnya, wanita dunia yang masuk surga lebih unggul dibandingkan wanita surga Disebabkan amal yang mereka kerjakan sewaktu di dunia Selain itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Perempuan berjenis manusia asal dunia lebih utama daripada para bidadari surga tujuh ribu kali lipat." Wanita diberi pengecualian dalam beribadah Sebagai wanita tentu akan mengalami haid dan nifas Hal inilah yang menjadi pengecualian dari Allah Subhanahu wa taala untuk tidak melaksanakan salat atau puasa. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Siapa saja wanita yang mengalami haid, maka sakitnya haid yang mereka alami akan menjadi kafaroh atau tebusan." Bagi dosa-dosanya yang terdahulu, wanita yang hamil dan melahirkan setara dengan jihad, pengorbanan berat dan luar biasa yang mempertaruhkan hidup dan mati seorang wanita ketika hamil dan melahirkan, disejajarkan dengan jihad, sebuah hadis menyebutkan mati syahid ada tujuh selain yang terbunuh di jalan Allah. Orang yang mati karena tahun syahid, orang yang mati tenggelam syahid, orang yang mati karena ada luka parah di dalam perutnya syahid, orang yang mati sakit perut syahid, orang yang mati terbakar syahid, orang yang mati karena tertimpa benda keras syahid, dan wanita yang mati sementara ada janin dalam kandungannya. (Hadis Riwayat Abu Daud) Dan disahikan Albani. dapat masuk surga dari pintu manapun. Waktu bukti kasih sayang yang tidak terhingga dari Allah Subhanahu wa taala kepada kaum wanita yang dapat masuk surga dari pintu manapun. Tetapi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam juga telah menjelaskan bahwa wanita tersebut harus melaksanakan empat hal, yakni menunaikan salat lima waktu, berpuasa di bulan Ramadan, jauhi zina, dan berbakti kepada suami. Sebuah hadis menyebutkan, jika seorang wanita menunaikan sholat lima waktu berpuasa di bulan Ramadan, menjaga kemaluannya, dan menaati suaminya, niscaya akan dikatakan kepadanya, "Masuklah ke dalam surga dari pintu manapun yang kau mau." (Hadis Riwayat Ahmad). Surga di bawah telapak kaki ibu. Semua tentu sudah mengetahuinya bahwa dalam Islam diterangkan kalau surga berada di bawah telapak kaki ibu Hal ini juga menjelaskan bahwa pentingnya berbakti dan menghormati seorang ibu Dari Musa bin Muhammad bin Atta, Abu Al-Mali Maimunah dari Ibnu Abbas radhiyallahu an. Ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, Surga itu di bawah telapak kaki para ibu. Siapa yang mereka kehendaki, maka mereka akan memasukkannya. Dan siapa yang mereka kehendaki, maka mereka akan mengeluarkannya. Jelas sekali bahwa dalam ajaran agama Islam, wanita memiliki kedudukan yang sangat istimewa. Hal ini tentunya mematahkan pernyataan orang-orang yang mengatakan bahwa Al-Quran merendahkan kaum wanita. Semoga video kali ini dapat menjadi pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.